Bondon, bondon, sunani rang kwrwi. Buro thang? Ari kisa cricket thwngwi phaigano, baire thangwi nai, nogo busuk tongnai hino. Omo, mwkhang sinai le. Punam song bai malai de, nogo tong de. E, bini kong lang to punam punam kisa baire thangwi phaiganai ko. Cricket thwngnani cherai rok bai. Nogo tong, nogo. Agon tai thas thangliya, thas thangliya, thus thwngliya, nogo se thuwi tong sinai, mai bo chaya. Thu, thu. Nangya, muktwi phaisuka, uff, satungni. Boi ro tong athon. Aya, Bisma, uff. Rogo gana mai mui buroni. Hoi, hoi. Bachadi, bachadi, bachadi. Mai chanani mai, mai. Disturb ta khai de. Buroni mai, mai. Thugana. Oh, baire Punam, Anamika, song bai ma chai phaikha na? Boroni Punam Anamika, yang phungni mai chajiya bohok gas dum dum wngwi pharina naitong ha brush wngwi. Khupui di phaima tong bohok dum dum. Nang kheno songka rimani. Thona. Khupui mangko. Tama. Thugana disturb ta khaidi. Buchiliya, no kisa phano buchiliya. Bui bai baire chai phaisa, ang bai khe mai phano chana buchi. Kwpal paikha ani. E, onglang kho, suru bini kho onglang kho. Do, do, do. Hindi, hindi, hindi. Paiglak nung bai. Hindi, hindi. Mai chane. Khupui. Der bista. Bohok chumani. Oh, tini salary manma tongthokjak, burini bagwi waisa twibai kha bo tini tongthokjaknai. Baby, baby, bachakha de. Sabo? Tai sabo, ang naidi, tuma tukhanini banda, Lompaksora bazarni. Tuma tuba, phunuk de. Nung naina ba? Wngko, naidi, tuma tukha. Ekdom first class manwi. Naile nang. Wngko naidi, nini bagwi brand, pura brand. Naithokmani, motom phwlamani waisa perfume phuljak hai. Borok jani hamya ma twi phaikha ani bagwi, chi, chi, ang naiya bo. Baje. Pura baje. Uhu, nung bai bokhani colour twi phai nung khe nung khe naile, taibo bai ekta. Sen chi naile sen, rignai ni. Thik tong kisa. Red color ba ani kisa favorite se. Ani favorite, nini favorite ta. Ano sok mankhai ta bo ris mang tuyo. Bono bo ang khlainai. Rest khai rwnai bono. Tongadi. Ang se mamtwi khlaigwna. Ani bokhorok chamani bini bokhorok chanai ang. Bista tukra ba zindabad hinwi. Akon do, do akon, phai ano. Nungbo berai phaidi chini aro. Do akon, okay. I miss you so much. Phaidi do. Bo chwla bai kok sano, ha? Bo chwla bai? Tuma? Naidi, naidi, swba bai kok sa, haino sak ta khaidi. Sawi tongwi si saya pho. Kobor. Naidi, hi, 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 phone naidi ani. Tudi, tudi. Chwlani mungno bwrwini mung swi sujak. Chalak naile bini chalak. Sai mano, tuma sai mano. Chalak. Naithok pada, pada. Buro thangwi phai, buro aisu sairigo buro thangwi phai. Ha, saya sui. Tuma, ang de. Baire thang ta, toma ba, toma ba nung aswk ta sungna nangkha ba. Aswk sairigo kono baire thango, hai? Ang bo Sonali songwi si thango. Pukhri paro berai tongwi ta. Isuk sairigo kono beraio, ha? Kono sairigo beraio, ha? Berai hai da, sairigo, aje da. Tuma he kwpal, kobor chakhna ang. Please, tobong sini ang thugana seleru. Bagano malai tongkhana chwla rok bai. Thur, kwpal ang thugana. Disturb ta khaina no, bisi kok so ber ber. Nisa, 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 pada, pada, sa. Tamo kha baby, mogwi tongkha. Kya hua? Tamo kha sadi. Tai waisa walainani ta phai ang bai. Ang walaina muchungliya. Phungaino hai khe nini bokhorok kharap wng thangkha, ani bokhorok kharap wng thangkha. Twma karonni Rahul pu, tam tam pu, buro nang siniya khe buno. Oh, tai tam sajani baki sa. Ang khanani sa. Sade, tam sanai tai. Dimag kharap khaio ang. Relationship kaham khe thana muchungo, so please don't quarrel. Ang quarrel khaina muchungya, kok bangna muchungya, smoothly thana muchungo. Tam sanai sadi tai. Tamni aswk jealous nangkha sa, buphuru no hoite twmani aswk jealous nangba. Haida, jealous nango. Muito khaidi. Muito khaile. Tuma aswk doubt bu khai, twmano muito khaina muito. Haida. Hai. Nwng puila ano boroni tam hin, Onomika de, Sonomika de, na Nomonika de. Ni aphuru ano hinmani khe? Muito de tong. Aphuru kan tam doubt khai. Ang bazar thang khe si bwrwi bai si malai khana. Tuition khaina thang khe si student bai si malai tong khana hairok. Tamni hairok hinsa. Obo ang nono realize khainani bagwi si tabuk nono risok twi hini ang. Bujikha da? Tabuk no dimag kharap wngkha, bokhorok sakha da? Aphuru khe ang khe saya. Aphuru ano hai hinmani. Tak bujikha, nono ang realize khainani bagwi se ang nono kono joliya, nwng chwla bai malaio, oino chwla bai malaio, atwi rang kono hinya no. Just realize khainani bagwi se. Bujikha na? Tak bahai ma tong bokhorok kharap nangkha, aphuru khe ang khe bokhorok kharap nangya. Hai? Hamjago nono mar khe wng bagwi se. Nwng ano hamjakna bwle? So guys, please do not trouble your relationship. Be strong and doubt ta khaidi. Nwng jodi bono kebo no hamjak khe, bwkha bai hamjak khe, do not doubt. Care khai tongdi, hamjagwi tongdi. Hamjagwi tongdi. So this is for all the girlfriend and boyfriend who really get jealous or have a doubt on their boyfriend or girlfriend. So please, kaham khe tongpaidi relationship o and Kaisa jogra tanglaidi, kaisa jogra tanglaidi. Kada? So norok chini video no sajak khai khe subscribe khainani ta pokdi. And like, share, comment. Comment.